Sini buba gerani
Cini buba gerani ima Ini mertanggung sikum Cino kali janai ro Dati no komuri kangka Cino tanggi tangai ro Dopani serang no langka Cini buba gerani mekem Buba gera ayo lokeng ayo lokeng ayo lokeng Buba gera ayo lokeng ayo lokeng ayo lokeng Buba gera ayo lokeng ayo lokeng ayo lokeng Beda tikolen maro nai Ayo kesuba chole nai Di brasa ayo lokeng ayo lokeng ayo lokeng Cini matai no maro nai Cini matai no maro Antri nama mana? Yang kaya tinggalnya, yang kaya jangan diri semua hafkain ke jara laharo malkhung tongronai baik mo video nai tongnai rokno an khani hamjak mo te si baya pharo nai tongdi habukra tai si tongla kai shop jotonu uste simusango thaiman jawani bangai kobong mumaha maya phare chini maharaj teisrasa bisingo chini oronyo sapaini ha chini maharaj no sing boromroni nangai chini maharaj no sing hasan mani phaimani hambai ron nanai chini maharaj no welcome janwani nangai hani bangai chini oronyo das dibusango chini volunteer phaisa phaiding tei hasal hasalo line ni tongtutui je oronyo tini maharaj ni soba hasal mani phaioi 30 kilometer 40 kilometer hasalo satong kupra mau phaioi hasal mau sangthari phaioi maharaj ni sobano